Haimena je hegî ma i, zai haimena je kelum de lei i Awang Riame, namai ’nduikeu zie kena kam mai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakeleube kakebuakbe patbe lam gene, desie yibe ’mpau ’mpau ra hangge, Manipur gu Chief Minister N Biren Singh New Delhi tat lu ze, ’nzenai ’nduikeu zie kat ri mai ge wangchang gai dai ze, pe gu ziemmena MLAs zaine ministerme ramme ne ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze chuna state ge hezat kena kakge kakeleube pat ze ’ngkai lak ze desie siabe lam ge ze hezat kena kakge desie yi ze bamchi ra hangge zaine desie yi ze tewchi ra hangge rangmi gai de lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei sungkling Bay of Bengal benai South Andaman sungkling ge namai ’nduikeu zie kena kam mai ge muitung ze Natri cyclone Michaung kacheube wang makbe suage wang gu lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne sa ze sungkling Bay of Bengal benai South Andaman ge ’nchunai ’nduikeu zie kechum tak mai ge Natri cyclone Michaung ze wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine South India ge du namai lut ge tingrui hang dibe ziegene Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Tamil Nadu benai Andhra Pradesh state ge du wang dai rabe ’nduikeu hezie medai hegî dezaine cyclone Michaung kacheube Natri wang gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene IMDme ne mâ ’nting ra hangge rangtuâ gai ze lamui lei. Zaine North East State Manipur ge ’mpuimi henapoine pe tingkum kereu ze mengeu kau ze tat tibe kerukeu zie ’ngkai ze medai mai ge kakeduibe lam gene Bengolpal Ahanbi under the Mayang Imphal Police Station, Imphal West District ge tat tibe bam mai tingna ge ’mpeumi mina hangna ruge mina hangkat ze kapchat ni zaine mina hangkat ze kap hezam gaibe ze Revolutionary People Front, RPF menai People Liberation Army, PLAme ne ’nzenai ’nduikeu zie kat ri mai ge sa ze penui ne lei ze kacheu de lei. ’Mpuimi henapoine pe tingkum kereu ze mengeu kau ze tat tibe kerukeu hezie ’ngkai ze medai mai ge kakeduibe lam gene penai peireige kesabe pei lei ze RPF menai PLA sipaime ne sa lei. Zaine RPF sipaime ne mâ ’nsapaume suage sa ze ’mpuimi henapoine pe tingkum kereu ze mengeu kau ze kakeduibe lam gene penui ne kapchat nibe peu zi ze Mayangbam Kisan pe tingkum ’ngkai ze kechum kau lei ze kacheu de lei. Zai mina hangkat penui ne kap hezam gai beibe peu ze pe tingkum kereu ze sena kau zaine penai ze Irengban Klo, Kakching District ge bam kau lei ze sa lei. Zai chige RPF sipaime gu Assistant Secretary zaine Publicity Bangkim ne sa ze state ge chagume ’mpuimi je hengeu tew mak ze hezai siabe tâtew gai zaine tew kakleube kau du â penui ne kesabe peibe ze pei ’ndu tat ze bam gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene RPFme ne sa ze chuna state ge ’mpuimi je tew kakleube zaine kakeduibe ’nsa ze KBB dibe ziegene state ge ’mpeumi bam ramme je mâ ’nting ra hangge rangtuâ gai, zaine ’mpuimi je hengeu tew ra hangge rang gai de lei. Zaine Manipur Ukhrul District, Punjab National Bank, PNB, rangkâng seuki ge tat tibe kerukeu zie himreu bamai hegî ’nchat seruk aigumbe hige, helui chîmakme hênamkia sipaime ramme ne penui zu dum lu, zai hereime ro gimi tei lu ze gut ze Punjab National Bank, PNB rangkâng seuki ge kechâk rangkâng, rangkâng seuki ge bamme ramme ne kekuâ gai beibe crore kereu ze teset peirei ’nchichi ne kereime bambe gene sut tat ti de lei ze kacheu de lei. Zai chige Punjab National Bank rangkâng seuki kereime security mina hang deset makna hang kereu riâ bam lei ze kacheu de lei. Zai chige helui chîmakme hênamkia sipaime ramme du mina hang kereu riâ gum ze gut de lei ze kacheu de lei. Zai chige kereime securityme je mâ hang du chak kai mak ze ’nchichi ne kechâk rangkâng crore kereu ze teset ze lak riak teset ze mengeu sut tat ti de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Lakhimpur District gene tat ze Hapoli Ziro, Lower Subansiri District of Arunachal Pradesh ge mâ tâtew ze bambe kau ’mpeumi mina hangkat ze tat tibe bamai tingmuî ge helui chîmakme ne tewchat ni de lei ze kacheu de lei. Zaine chige chai dibe peu, zaine Assam Lakhimpur District gene tat ze Hapoli Ziro, Lower Subansiri District of Arunachal Pradesh ge mâ tâtew ze bambe peu zi ze Diganta Tamuli pe tingkum hedai. Zai Diganta Tamuli ze Hapoli Ziro, Lower Subansiri District of Arunachal Pradesh ge mâ tâtewbe ze tat tibe tingkum gene du bam di kau de lei ze kacheu de lei. Zaine South India Tamil Nadu Chennai ge namai lut ge tingrui ’ndu hang dibe ziegene mina hangna, T Nagar gene mina hangkat, zaine Ashok Nagar gene mina hangkat ze kebabe kantaube electricity current ne ’nrup chat ni de lei ze kacheu de lei. Zaine policeme ne sa ze chige T Nagar ge kebabe kantaube electricity ne ’nrup chat nibe peu zi ze Abu Hanif, pa tingkum 35, zaine pa Assam kau lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram pebâm kechâm châm ge LPG gas cylinder pemi kang 21 ’nzenai ’nduikeu zie 1 gene ’ntua dai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram pebâm kechâm châm Mumbai benai New Delhi ge LPG gas cylinder pehit riak 19 kau pemi ’ntua dibe ze Mumbai ge 1749, zaine New Delhi ge 1796 lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland Kohima District gene Nagaland District pebâm kechâm châm tebeitew ra hangge special bus ngau gu lei ze kacheu de lei. Wang dai rabe ’nduikeu zie 11 gene ’nduikeu zie 22 lungge ze. Zai Kohima gene Mon District tat ra hangge ticket booking tew rabe bam ze ISBT Kohima counter gene booking tew dau dui lei ze kacheu de lei. Zaine Kohima gene Tuensang, Kohima gene Kiphire, zaine Kohima gene Longleng tat ra hangge du Kohima Station main counter gene ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai nangnui special bus gene tebeitew ra hangge ticket lu ’ntua ra hang wang dai rabe ’nduikeu zie 4 mai dezaine lat gu lei. Zaine tebeitew rabe hî tingchu ’nche 6, zaine hechai kakge gari ngau rabe mai, hema mai, sum mai, zaine ri mai ge ngau gu lei ze kacheu lei. Zai Israelme nai Hamas paîme kakge hezie medai ne ceasefire kaibe ge ze Hamas paîme ramme ne hezie medai ne ceasefire kai ze hezu lube tewpui makbe ziegene chuna Israel sipaîme ramme ne Hamas paîme ramme je ’nggi ze Gaza ge ground operation tewchu dai de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne sa ze Hamas paîme benai Israel sipaîme kakge hezu gaibe hezie medai ne ceasefire ge ze Hamas paîme ramme ne penui ne nîm tat time ’mpuimi ramme je ’mpat kam gai gu lei lu ze ’mpat kam gai ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Hamas paîme ramme ne hezu lube tewpang dibe ziegene Israel sipaîme ramme ne penui je ’nggi ze Gaza ge ground operation tewchu dai ze la de lei ze kacheu lei. Zaine Israelme nai Hamas paîme kakge hezie medai ne ceasefire kai gaibe mai ge nîm tat time Hamas paîme ne mina 240me ruage ze 500me je ’mpat kai, zaine Israelme ne Palestinianme je nîm lu ze bang ze bamme mina 150me je ’mpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau chângge ceasefire ze kai ’ndu gai dai ze Hamas paîme ne nîm tat time mina 100me je ’mpat kai, zaine Israelme ne Palestinianme mina 240me je ’mpat kai lei ze kacheu lei. Zai Indian Bollywood actor Ranbir Kapoor benai actress Rashmika Mandanna gu film release tew kachibe Animal gene kecharangkâng crore 1000 riâ wang leu gu lei ze film pieme ramme ne sa lei. Zai Rashmika Mandanna benai Ranbir Kapoor gu film release tew kachibe Animal ’nzenai ’nduikeu zie 1 rimai release tewbe mai hezie kat gene crore 60 hekuâ leine zaine kedeirei box office gene wangchang de lei ze kacheu de lei. Aigene namai ’nduikeu zie 2 kam mai hegî kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.